Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya mungkin tadi sesuai dengan keluhan Mbak Ira saat tadi melakukan pengecekan ke puskesmas, Mbak Ira mengeluh sesak napas dan batuk berdahak, tapi dahaknya nggak bisa dikeluarkan ya. Mungkin saya perawat dini dari puskesmas mungkin sedikit ingin menjelaskan mengenai batuk efektif yang benar ya Mbak Ira ya. Mungkin waktunya sekitar 5-10 menit untuk ketemuan kerjasamanya sebelum saya melakukan tindakan yang harus saya berikan. Apakah ada yang ditanyakan? Enggak. Jika tidak ada, kita mulai saja ya. Ya, baik. Tadi sesuai dengan keluhan Mbak Ira, tadi untuk batuk efektif itu ada beberapa cara. Yang pertama, untuk cara yang pertama, ketika kita merasa ingin batuk, kita harus melakukan tarik napas dalam sebanyak 4-5 kali ya Mbak Ira ya. Setelah 4-5 kali tarik napas yang terakhir, napasnya yang pas kelima kali atau keempat kali, napasnya ditahan 1-2 detik, ditahan. Sudah ditahan, bahu ditegakkan, dada dilonggarkan, langsung serentakan dengan batuk sekuat tenaga Mbak Ira, seperti itu ya Mbak Ira ya. Ya, boleh saya contohkan? Boleh. Ya, pertama kita tarik napas banyak 4-5 kali. Langsung ketika seperti itu langsung Mbak Ira ketika ada rangsangan ingin batuk langsung dibatukkan saja seperti itu. Boleh dicontohkan Mbak Ira? Ya, Mbak Ira boleh dicontohkan? Boleh. Tarik napas 5 kali, yuk dimulai. Lagi. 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 Tahan. Baik Mbak Ira, tadi ya sekalian saya ada yang kurang, mohon maaf. Tadi ketika batuk kita boleh menutup batuk itu dengan sapu tangan atau dengan tisu ya yang kita punya, atau jika tidak ada kedua itu kita bisa menggunakan dengan siku kita sendiri ya Mbak Ira, seperti ini. Seperti itu ya, karena kalau misalnya emang dengan tangan seperti ini mungkin takut kita kan nggak tahu ini kan ada bakteri yang bisa menular atau enggak, bisa kena terhadap orang lain, seperti itu ya Mbak Ira ya. Ya udah, mungkin kerjasama dengan Mbak Ira cukup baik sekali. Mbak Ira sangat kooperatif, tadi bisa mempraktekkan yang tadi saya sudah jelaskan ya Mbak Ira ya. Sebelum saya meninggalkan ruangan, apa yang ditanyakan? Tidak. Jika tidak ada, mungkin cukup sekian. Jika ada yang ingin ditanyakan mungkin bisa via telepon atau WhatsApp, atau Mbak Ira juga bisa datang ke puskesmas ya Mbak Ira ya. Ya. Cukup sekian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.